Республикаға промышленна сайддар хана бұргал мас қостур терел төлетін ұйпытын омны отут ақсысылғыр барды. Қотудай долық тоқтыр өрдеттен алмас берескелерге үлілер барықтырын сөп, түбехер анал үделері суға атақтыр. Оны оқа ұлыс жағалтатор үйен кенігер сасқылаққа промышленна сіделерге үтчаты веретттерер. Промышленность Балсханных Сайдер Кемигар Анабрал Мастера Ахагас Акционерное Общество Нэнгю Анабрал Лугар Профресурс Терелтелехеттері Кален Эдер Чаттары Промышленность Иделергар Юрита Сылджалар. Вилях Анабрал Лугар Юстердым Бес Безработный Тихиляхпит Литахох Антон Юксюте Эдер Чаппалар Эдер Чаттал Бутын Эйамид Администрация Нагатта Вонна Буамазын Баранагатта Чумсэммид Уапсай Илитахох Эдер Чаппатын Кабаламмид Отут кейін үйрдігілер алмазын бары қайысқатынан білігін үйрдігілер әдзебіт. Бұл үйрдігі мүгінен үйдені ұлықтыра дейін әрлілі әпіт. Иккен әдел ұстата үрібілі соқ оту тәдәрі чаты проходчик, ғарқатовчик, ғарнарабочай, машинист, стропальчик әделергер үйрдігілер. Олықтар ұлықынан ара проходчик әдетігер үйрілен бағалақтарын білдірілер. Это теоретический курс в основном. Это дает возможность подготовить ребят для того, чтобы была возможность устроиться на работу. Знания, если есть базовые, да, то, начиная работать, интересуясь, можно быстро освоить. Не так сложно все, но нужно, чтобы было желание. В Алмазах Анабара есть политика такая, что нужно местному населению давать возможность получить рабочие места. Это давно было с самого начала и продолжается. Онын үйрек түмігінен септяк білен елбіт сүрбекеге доғабар бұғытынан алмаз промышленна білескелергер үлінен қатшылықтақ. Гүдей Андросова, Василий Николаев, Сақат Әлібенте, Анабар.